Kalau gue sampai diajak kerja ke sono, lo dapat bagian deh. Bagian apaan? Ya kan lo yang bawa-bawa orang kampung bengek ke sono. Enggak, Pe, cuma kecil-kecilan doang. Ya, tapi kan lu datangnya, waduh, pakaiannya aja keren tuh. Ya. Ini kenapa? Ini Pak Lurah. Nah, Kira saya bikin duit, saya bikin 2 juta sama Pak Amir. Anak saya mau berangkat ke Arab. Oh, jadi? Ke Arab Saudi kerja di sono. Nah, ini begini. Ya, akhirnya dia ketipu. Jadi ke Arabnya nggak jadi? Nggak jadi. Nah, ini. Ketipu. Nol, nol, nol. Wawa ibu. Tipu, tipu. Ya makanya Pak Bodong, kita jangan terlalu terburu-buru menghitung-hitung keuntungan. Dipikir dulu, naik kalau begini, pelantarannya pelantaran siapa? Ini pelantaran dari Sepuro, Pak Lurah. Dikit lagi kan saya bikin apa? Dikit lagi, dikit lagi. Besok-besok kelurahan dari rumah sakit. Ini kenapa ada kedatangan lagi? Kenapa? Ya Allah, Pak. Ketipu. Dia menipu duitnya 2 juta. Maksudnya? Dia tuh mau pergi ke ini ke Arab. Oh, Iya. mau pergi ke Arab. Yang katanya jadi TKW itu. Iya. Di sana nih. Ini kan tuh berangkat juga nih, Kak. Iya. Iya. Satu kapal sama dia. Iya. Borak. Aku nggak mana-mana, Pak. Bikin bola orang, Pak. Nah, ini yang bola ini Namanya, siapa pelantaran? namanya pasti betah soalnya banyak orang sini. Ini mah bukannya satu kapal, satu lapar. Pak, boleh saya jualin barang itu, Pak. Berapa duit kira-kira itu? 2 juta. Dan terus yang pelantarannya siapa? Puro, si Puro, Pak. Puro ya. Ini sama ini. Makanya kalau ada yang begitu-begitu, kita harus teliti dan laporan sekalian agar diketahui kelurahan. Tolong cari, Pak. Mana dia, Pak? Ya, saya nyarinya kemana? Si Puro ini. Iya, biar duitnya kembali lagi, biar nggak jadi berangkat apa aja. Jadi dia nggak jadi berangkat, ditipu. Si Kulo yang tukang sayuran. Suro mah bukan bahasa Jawa, kalau bahasa kita ya Sura. Dia Bulan Sura. Bulan Sura. Udah jadi, Pak. Ini. Kalau Jawa bilang Suro, Iya itu mah. kalau kita kata Sura, jadi bulan Sura. Bukan Pura, ini ketipunya sama si Puro, tukang sayur, penipu. Puro, Pura. Jadi orang-orang ini, anak termasuk anak Pak Bodong ini nggak jadi berangkat ke PT. Nggak jadi. Nggak jadi ditipu. Lah, nggak jadi. Ini yang gimana nangis juga itu, maka sedih nggak jadi. Kalau nggak jadi diem aja. Orang pada nangis. Nah ini dengan pelantarannya si Puro, Pak. Itu yang tukang sayur itu kan? Iya. Puro, Iya. sayuran. Dia tuh. Jadi sama dia berangkatnya. Nah, penghubungnya dia. Dia berangkat. Nggak berangkat, dia pelantarannya. Yang cari orang itu dia. Dan dia berangkat jadi nggak diajak. Bilang gitu. Puro, mau sayuran. Mau tengok kayaknya ngasih duit itu. Nggak jadi dia. Tuh, mendingan begitu. Enak juga ya, usaha ginian nih. Daripada dorong-dorong gerobak, ngeselin hati, ngutang melulu, ini ntar, ini ntar, repot bayarnya. Ini kan modal cuma modal omongan doang. Woi, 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 woi. Ya percaya, nah kita terima. Coba, ini baru satu orang 200.000. Bagaimana kalau sekampung bengek nih dapat misalkan 100 orang, kan hebat. Si Gom nih, Andai kata nih saya dapat jadi orang kaya bener nih, dapat duit nih, si Mali saya mau ajak nih. Saya operasi giginya. Jangan sampai keluar. Si Mali, ah, si Tompel. Nah, setiap kebetulan Mel. Apa kabar Mel? Hebat lo. Oh, lumayan Mel. Gua denger lo udah nggak dagang. Hah? Enggak. Sekarang jadi dia katanya suka ngirim-ngirim itu apa? Hah? Apa tuh yang kerja di ini Hah? luar negeri? Oh, itu. Ah, kata siapa ya? Kata siapa? Kan So tahu. Banyak duit kan? Kalau gue sih kalau bisa ajak dong kerja di sono. Boleh. Jangan ledek. Lu aja. Kamu si Mali kemana? Hah? Mali. Oh, Mali nggak ada. Oh, nggak ada ya? Pokoknya kalau gue sampai diajak kerja ke sono, Ah. lo dapat bagian deh. Bagian apaan? Ya kan lo yang bawa-bawa orang kampung bongek ke sono. Enggak, Pel, cuma kecil-kecilan doang. Ah, Ya, tapi kan lu datanya, waduh, pakaiannya aja keren tuh. Iya. Wah, nggak ada lagi. Hebat juga. Iya. Si Mali kemana? Hah? Mali. Mali nggak ada. Pel, kalau kejadian nih, Pel, giginya gua mau operasi tuh. Tapi aja orangnya nggak ada nih. Kalau ada orangnya pasti. Wah. Pel, banyak. Udah lama, Dok. Eh? Udah lama, Dok. Udah. Gue dengar gigi lu mau operasi, Dok. Iya. Orang dia banyak duit nih. Wah, katanya dia bilang gigi lu mau diganti emas semua. Bukan. Di safari kan banyak macan yang ompong. Gigi aja giginya di situ. Dari galakan dikit. Enggak, maksudnya gini. Bener duit banyak lu sekarang, lu, Dok? Oh, Iya. jelas betul. Hah? Ambil. Bukan apa-apa, gue nasihatin lu kalau banyak duit, Hah? jangan tempat sepi begini. Oh. Duit dari mana lu busuran? Hah? Busuran. Begitu deh. Bukan apa-apa. Iya. Udah siap, Lur? Hah? Ini apaan ya? Ini apaan ya? Hah? Ini apaan ya? Hah? Usaha lu nggak ada jalan lain. Ini apa-apaan ini? Apa-apaan? Ini apaan? Gua aja nih lo operasi gigi lu nih. Hah? Gua nggak Jangan macam-macam lu ya. Jangan macam-macam lu. Hah? Buktinya. Buktinya. Hah, duit dari mana lu? Ayo, ngaku. Sini. Lo ikut sekarang ke kelurahan. Ngaku aja lu. Ngaku lu. Ayo, ayo, ayo ikut tuh. Jalan. Mau ngapain nih? Jangan pakai tanya lu. Ayo, jalan, jalan. Rasa lu. Baru nyaho. Ini, Pak. Pak, barang buktinya. Tuh, duitnya. Cuman 6 orang baru bayar teh. 6 orang. Bro, lu udah punya Permisi. Iya, Pak. Permisi. Iya, Pak. 6 orang. Ya, 6 orang 600. Ini lu kembalikan lagi nih ya.